Karbi Anglong di masa rat kedok ya Pak rat konstitusi Fransi itu puluni konstituensi Hinpen kardom pajil kardom masih ini itu media tekno ke bang nangko kalang ke bang ke lain lo patuwe baji krihini apor dak center branch angkang madang de central area itu APSLC office lain lo lamun itu press meet itu anu labang so hemen lo la BGP klembang atum atau baru baji apor nil itu mau office lo latum kicu kijun pen kangri kangkrang pen amat labang so office tidak ada la pen ke la supen anta kalilang nil itu APSLC constituency committee along organizing secretary Monsing Tia Hem anta ada hem dam pen secretary abdam la pen batai si kidam chot kalilang batai ini bagi si le kai kai aporanta ahem alu dam provinsi konalo Monsing Tia alang li hello la puson si alang litum jakong provinsi kiri dam ahem le provinsi kasi dalam demokrasi along ni puludang te la puson ka ceter ce ha puludang te koson si demokrasi la bangso ke paman unpo la sinili ka do e phanta chuning ri lo la hen lo nang litum ke lang anara da tum phan sitame BJP la da koloni constituency along ke claim ke dam ma bang ke ot kutima ke chok che ma la so bang ke nang litum ke la bangso media ke lang arada tum le nang litum insai non la sila hen lo nili puloni constituency pen ki puji bu bang ke alang litum jong si la puson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jong si pribom lang pulang te la sad daito ke komane jong si la songbong reng sodak komane aphan jong si pini videt pulang te alang litum adaito che en nang ji la pen aron pening sai vek nang ji aron pening sai vek nang ji alang litum non jong si klembom lang pulang te jakong pen klembom lang pulang te nilitum abang te dak lo la puson aron lang no bang ke nang litum intonon kali pulang te ladake nang litum aphan BJP party bang ke lake chok che pu bang ke non tariking ko rat roka bang ke nang litum la bang so kang sai bang ke nang litum longpo diploma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma ka bai un ko anma elitum ka thanun cimumun hala bang so ajak kong anu tin abang so mutar ajak kong tum bang ke kumara pan si penisen abang ku kang wai tima hala so mutar right tum si kang wai ti sila so long bang ke nang litum aku media hintas kami nang kaji lapen ke non ke bangji nong we pen tang lok penap an sitame nelitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan tame lapuson kaching trin do tang lo lapen ke komane atum han kaching trin ateng pen jongsi komane phan areng hu ke pas so pulutang te halaswa so abang pu atum phan ke nelitum hin pen sitame langding de det nang po aron ateng pen abang ke nitum sitame labang so abang pu pan ke inside konvet nang ko siga do we pan da chuni kondo lapen ke nelitum APSLC ladak puluni aro tumang ke nelitum ke pachini manang ta elitum kathar sar bangke elitum khei ke rai thom ja pan bangsi labang so 6 do lajak ko ngateng pen lapen ke Indian Constitution ong article 244A ala bang so autonomous state pan sini elitum ke rada pan ke chithan chimum puludang te ladak ke demokrasi aro nateng lo nelitum chingki je than ke lapen ke labang so ahok pe dalam ke thana posi pini jai ka thara pan ke pahai nang po busi puluni constituency rada tumbang ke kaddo we rata tum ta chituk pak lo labang so chituk pak penalang litum theklong lo jakong thul the pulang te labang so dima bang ke jok je lo pu bidi labang so bidi ke en lo puludang te alang litum ke lake ke bang jarnia bang ke puluni constituency pena bang ke chok che dera posi rata tum kang sai ji sitame lapen ke angkang pi elitum Karbi Anglong lapen dima so West Karbi Anglong sitame BJP party bang ke nona bang ke latum bang ke ek nayok ketobat de hala bang so party pusi nona bang ke chini lo posi elitum ke bang ji tarik ko rat troka farman bang so bang ku kiliga bang ke elitum APSLC a candidate joining tiga thara phansi elitum jok lak nang po lapen puluni constituency ta jok wek po lang di phansi ni tum pai kon wek po pusi kadok we rat same pini ong dong rat same lapuson si aning cerot dolo lapen ke non jong si alang litum
pinong we pen penabang bong lapen ke jok arni lapuson hanggama kuribom pulong te labangke nil tum cha chichak ding delo aron pening sai wek nangpo aron pen ot wek nangpol an pinil tum ning samselo lanco te telam doe tong akan dah kalau kena karlong loh ini banyak yang open areng setak ko aku makan lima kelam la sola mabang pamohet nilis kami angtong pan kollo lang di kol biji pulo melom so pen kollo la sobang lang li long pun kol le lidat sita not bahani pen labang so kar julong ateng pun bangte angtong man sitame dok moka pen bang bomahut ladak koloni RSS office thengno kubon ni likar julong ateng pun bangte la alang li phan gari pen pasung tu kemat aci thok ingke pret kubon ingke pret lo alang le phan ke kether ke hap koloni constituency bangri nang le election of campaign ri posi kether ke hap polodang te non BJP labang so ke claim ke dam ke rada tumbang ke sainon non BJP atum ke claim ke dam jakong fruta bang ke ili tuman lidar phan ke ili tum panang ke ke hap halo lapen ke prang sitame pini pinapang bong sitame lapen ke joker ni sitame laposon na sai ke claim ke deji pubang ke ili tum mang hunang nilo lasi anutin sitame litum lapuson rada phan ke than ke mek lapen ke than ke moma bang ke donang po litum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po litum ke bang gitaring ko ra trok para mana bang ke litum jai kathar madang te litum asem bola bang ke KCR jan long bud jok mi pen si litum bahai pon pan menang po pusi nilihin ben kadong vera pan me chuning ripon lapen ke nili isi pacini kangtung ngeladake MLA Dorsing Ronghang di Haura Kha Eleven ke lapen ke IE mabangke Kangbra Kiling lapen ke a candidate bangke Singhason Homosti IEM lo alangli non Amor Singh Tisosi candidate lo lapen alangli tumphan bangke thoma phanta nili ki puji bu bangke lahen lo nangli tum nonamat laposon ke ther ke hap asaya bangke claim cleara demokrasi arona teng pen le claim tha pusi nili alang litum phan chuning ripon madang te pachini pon lasi jongsi nang litum worker saphan lapuson che control tre pulong te nang litum ke lapuson demokrasi pen labang so elected nang kang wai bangke labangke rada tum ke chok che dedlo pusi nili him pen ke nang litum phan jong tu lapen ke nang litum lapuson kang tang kang sak pen lapuson asai ke pak claim bangke nang litum bidi lo ma banang nang litum tong order ki pipen tong paklem toiluma laso bangke dili nang litum phan arju bonang kok lasi nang litum labang so reply bangke nel litum hanang piwek tha nang pipe pulong te nel litum ta labang so ning bangking samsideji lasi nang litum prap jin pen la nili nang karju a reply bangke nang piwek tha pusi nili nang litum phan kuning te nali tampen pini de ko bayar to nane som pi ma hap pi ma lapuson dengi ma pela lapuson step bangke elitum sitame demokrasi labang so ron phan bangke elitum election apora bangke ado we sitame redilo lapen BJP ka claim lo Congress ta claim lo lapen PSLC ta claim lo demokrasi arona teng pen lapen ke code of conduct election code of conduct ala bang so ron model code of conduct arona teng pen elitum election apora claim nang puksi lo pasi nona bangke labang so model code of conduct sitame BJP atau manggil abang so ron stamer kandidat lo piniar ni bangke. Nasi ni tu bangke koloni konstituensi aru tu bangke alang li tu phan ni tu FIR kiki phan tame cingki than lo cingwai lo lapen FIR ta non melom so beno ten ni tu ada khana lo dampo lapen DC office long dampo laso FIR bangke to we office ki free lapen ke kumane ke ther ke hap lapen angtong phan sitame kumane BJP atum ingke pontek la so lai hui aron lang no ke claim sai lang no ke claim bangke justice ke long dia phan kang sa dia phan bangke bangga na bang kuman film hoi kikon lada ka bangke ni litum non si ritar li bom lang lada ka ritar li pon long lo pulang te lang sini tu bangke man mat phan non si ponjima alang itu mapan payah lima atau bisa bangke alang itu mapan pacing alang itu mapan proximity itu lakukan proximity organizing secretary lo alang li hem
asor phan hem dam pen ki kuruk dam laso puthak alang di hin pen ki pathan di pan ini ni pon lo ini na ala Lo di ham ke bang paro paji ajo paro paji apa kalau tapi nilita mang hak lo mana hem cek lo mana bang koi do amunit atau masih nang aju lo na lo yuti ke pulo mat oh bang bilang ke hem apa setan lo masih kopinya kan manang litum laan dem apa ke bang baru baji apol silang lo baru baji sepi kam lo baru baji anak dan kira punya kam sedang dengan abe pesan aku ini asal oh di tanlam di sini tan itu tenang tanik dah kecak sekolah ama jas dah si tan tanikan ada lah mesti hai tak diri pesan aku kan Dalang litum ke bang thu resim cewan. masih lalang tumbang ke pucing kisi tan pen tonang di soal lu penak kok kuman lalang di tumbang adam julo aku lah sekian ke bang sini di tan bang apa perebok alam bang ke 12:44 asapol ke bang ke bang ke garis khas ke bang ke garis kok Ini resim cewan malang itu. amalah sekian ke bang pada bang ke kok masih ini di panang hel di Jepang tang meja ke peluson muson lo ekdam emang antak kerik lo lan ke pere non putan ya oke klaim ini lah la sila puson ke chithel ke chihap abang ke tini ke na bang ke avidet nang po athini ke swar lo penak na tidi masih Nang li abang pu tumhan cini mak ke bang abang pu tumhan. ke bang abang po bang ke la lon ni tum sa tha ni to lo la ben sal in inti mane penapen nang tum cipa jurlut manang ning ke ha mate cipa phuklat manang ning ke ha kusinang pula he asi cipa suluk kita nang ning hang lo cipang samjun dang nang lo nang kiri ring kusinang pula he asi penam nang tumbang himi pha nang pace rob jam si sare ring long nang sap ji un tik nang sap si nang putika Dan ini litum karju long ateng te nupak nuke ga resim cewan pula hok mak. hala mili to masor he hal sing alang li phan non ni alang ki pulam le he ni neng jang ji ong man ni li ni ik phanang thur pro wa choi ta ve gam san nang ilok nupak chuwon thitung trektor long se pan kok api bang ako ci enang jok se otan aman ni bang e pire ra lo man la sar im bang ke Holjun kijun kang ripen mati di ni padok piglo ni lam sampen lok se than son andi son andi aja seta nerlo son se jithan ching ki masi chok che ma hala ka che phota nang li pen jung kali ke che pho nang tum hala sem son tan se ke che pho lam pon nang li jung ke ni li han jong on bi pu wa ke che masi chok che ma la son se insai nang non son bi pen ni la yat le amasi la sal imbang ke hem patu joy lo po hem sido po ni ikumat ke hem chok man li jakan am sin ni ke al sar lo penak po berenta ja kanu abjak ben lo nang kan chok amat ko antong ke lut ni aku nang ka lot le si bang ajat ke na bang ang kiri ri mane ruling la pulo ni pini he masih nang kiri ri pisi nang kitang lo masih ni ajak ke dinga phanon ta che pheri o non ta jo presnit do nang pisi do ke to kok lo sita la pini pe na bang ke la sona chin ku na de terra kar ke jan ku chin honra mane la son an bang ke nang thel nang hap nang ni lok si choneng ri pon lo lang ri tum phanta ni hen pen choneng ri bang ke athe hodai si da ke chitong na ke di ke bang ke athe andi ta isi ber lo nang beram thak hodi asikar bihijan chin sora ni li phanta son pini pe nang thel ke der ji phan si choneng ri le Sampai nasolam puncak ke mungkin itu ada kelama ini delo talang di ini hinten lapuson ke thana bang ke ada ke kecok cipin lo aju jiru lo apa baru baji apor batai si dam lo
lapen baji si jokai kaya por batai si hem dam pen monsing ti van kiri dam men pen hem lu thor pulu tangte labang ke chok chipik lo pipoluma pulu tangte alang litum la sonse aninge matha tailo alang le phan ke hoitu apran en deji attempt to murder hala so phansi alang litum ke matha to tanglo tailo le lasi alang litum la pusona kam ke claim abang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kapre ka tum phan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul tang te la bang ke attempt to murder lo la bang so rona bang ke justice long de bang ke la pen sari mingti not employee samune sakuri choklem mabang phu polutang te alangli politics non BJP party long chi jogdum thorpen alangli inti hem hemalong jiro por baji sia por ke dam pu bang ke lake ot lang no big lo pusini litum poloni constituency himpen bang ke condemn lo la pusona ron lang no ke claim verja porchi la bang so alangli tuma phana bang ke non FIR pipo la pen aron insai se tega bang ke neli tuma bang ke ington telo pusi nangli tum kat togo erata thengno la pen media thengno sistame neli tum pen poloni constituency himpen bang ke pachini ponlo jongsi none prang jongsi labang so press meeting ne ini det pen ke ther ke hap dolang polodangte alangli tuma phan ke koson bari tum kang sai lasi rada tum nangli tum pini media ke lang akorte injira tum anda lang non lapen ke pini labang so poloni constituency long dorsing rong hang MLA lapen ke BJP IM kangbra kiling lapen ke non BJP candidate Omor Singh Tiso nangli tum nonamat prap jinpen labosona bang phua pua tuma phan nangli tum tong ket poiloma madang te nangli tum tong labang so hukum kipilo labang so bang kena junang kokpo prap jinpen labang so reply bang na pisrak na pola pen labang so press meet pidet pen ba jongsi kumane aphan ke ther ke hab dolang polong te nangli tum prap jinpen labang so sailang no laboson jakong thul plu da bang ke nangli tum ting ton non nangli tum arat nangli tum workers tum thanang ko si neli tum media atheng no hin me kado arat phan pachini pon